Teman-teman udah pada tahu belum ada bis pakai kursi pesawat loh? Penasaran kan? Yuk langsung aja simak videonya. Halo teman-teman, kali ini aku mau kasih tahu ada bis pakai kursi pesawat loh, yaitu dari PO Raya. Bis ini mempunyai rute dari Jakarta menuju Solo via tol Trans Jawa maupun rute sebaliknya. Oh iya teman-teman, sekedar informasi, bis ini itu menggunakan kursi bekas dari pesawat Garuda Indonesia, tepatnya tipe DC-10. Dan juga infonya itu satu-satunya bis yang menggunakan kursi pesawat di Indonesia. Gimana teman-teman? Keren kan bisnya? Pakai kursi pesawat loh. Kapan lagi kan naik bus tapi pakai kursi pesawat? Buat teman-teman yang pengen kepoin bis ini atau pengen cobain bis ini, langsung aja kontak agen terdekat dari PO Raya. Atau kalian bisa follow Instagram aku buat informasi seputar bis dan transportasi lainnya. Jadi